Dalam rangka upacara wisuda 2 segera dimulai. Protokol Institut Agama Kristen Negeri Toraja memasuki tempat upacara. Indonesia. Disusul dengan bendera Institut Kristen Negeri Toraja yang mengambil prodi magister dan program doktoral yang diharapkan mampu menjawab kebutuhan karya penyelamatan dalam Kristus. La tontong mokan mekatabe', ra'dan messiman, palisu bulaanna te kaparannuan, dio talu tu rara'na pangurrande-rande. Sangpinti gandang manarang tandilona paissan. Luntu lako randang langi'. La lundunni sangka' pa'salidanna. Ia Puang to allo angina to kulla' pura dipelendu' ulung. Ia Puang ungkombong torro tolino, untampa rumende tau mata. Na kombong tang sala kombong, na tampa tang sala tampa, na tiruan. Onna dikombongmo Pong Mula Tau. Tiaran. Na dikombong duka bani datunna ia baine sangkalamma'na Dodo sangpa'todingan sola awa pa'gantiananna. Untengkai kalo'mi basse kasalle. Lili'na pada di basse adinna, naluaya pada di bengkendek tungkasanganna, inde pada di tulak tallu pa'gantian.